Halo teman-teman, kakak punya truk tronton panjang sekali nih. Widih, lihat. Ayo kita cari mainan teman-teman, pakai truk tronton panjang sekali ini. Let's go, berangkat Pak Sopir. Ayo berangkat Pak Sopir. Wadidaw, lihat teman-teman, banyak mainan sekali nih. Amazing. Oke, let's go. Kita masukkan ke dalam truk tronton panjangnya teman-teman. Masukkan ke sini ya teman-teman. Let's go. Oke teman-teman, let's go. Mulai dari yang sini ya teman-teman. Ini mainan apa ya teman-teman? Wow, ada dump truck teman-teman. Ini buat pengangkut pasir atau batu hasil tambang teman-teman. Wow, bisa cungkit-cungkit. Widih, keren sekali. Oke, kita masukkan ke dalam dump truck panjangnya ya teman-teman. Let's go. Oke, lanjut teman-teman. Ini ada, wow, ada super keren. Wow. Ini buat wow, ini buat menarik-narik benda berat ini teman-teman. Wow, atau buat evakuasi juga bisa teman-teman. Wih, ini bisa panjang sekali lengannya. Oh, tuh kan bisa naik turun. Wow, keren. Oke, mantul. Lanjut lagi teman-teman. Ini ada mobil polisi. Widih, widih, mantul sekali. Ini punyanya Bapak polisi mobilnya. Wow, buat mobil mengawal. Wow, mobil pengawal ini. Wow, mantul. Oke, lanjut. Ini ada truk tangki teman-teman. Widih, widih. Ini buat ngangkut air atau BBM teman. Warnanya merah dan putih. Widih, mantul sekali ya. Oke, taruh sini. Lanjut lagi teman-teman. Ini ada ekskavator. Widih, widih. Istimewa. Wow, ini buat babak konstruksi, bikin jalan atau bikin gedung. Buat garuk-garuk pasir teman-teman. Oh, kita jalankan. Wih, ayo kita garuk. Wih. Mantul sekali ya teman-teman. Kita naikkan ke dalam truk tronton panjangnya. Lanjut lagi teman. Wow, ini ada mobil servis airport atau tangganya buat naik ke pesawat teman-teman. Wow, ini kalau mau naik ke pesawat naiknya lewat sini teman-teman. Widih, mantul sekali. Oke, lanjut. Ini ada bus. Wow, busnya warna merah teman-teman. Wow, bus Toya. Widih. Wow. Ini buat perjalanan jauh teman-teman, naik bus ya. Oke, kita masukkan sini teman-teman. Ayo jalan Pak.
Lanjut lagi teman-teman. Ini ada bulldozer atau loader. Wih. Ih, mantul sekali. Wow, loadernya warna kuning. Ini buat bapak konstruksi juga teman-teman. Masukkan sini. Lanjut lagi teman. Ini ada ekskavator kecil teman-teman. Ini ekskavator yang ada rodanya. Wow, ini beda ya dari yang tadi ya. Wow, ini juga ada bucketnya. Widih, warna merah, biru, dan kuning teman-teman. Wow. Oke, jalan Pak Sopir. Ini masih banyak sekali ya teman-teman. Oke, dari sini lagi teman-teman. Wow, ini ada mobil pemadam kebakaran, fire rescue teman-teman. Wadidaw, keren. Oke, lanjut lagi teman-teman. Ini ada kereta ekspres. Wih, ini nyala teman-teman. Kita nyalakan. Oh, tidak bisa ternyata. Wow, kereta ekspres teman-teman. Ini kereta cepat teman-teman. Oke, kita naikkan ke dalam truk tronton panjangnya teman-teman. Lanjut lagi. Ini ada mobil sampah teman-teman. Wow, ini buat ngangkut sampah. Wow, tuh kan gini. Keren, mantul. Lanjut lagi teman-teman. Ini ada dump truck teman-teman. Wow, ini buat pengangkut tambang pasir atau batu lagi teman-teman. Ini warna kuning, hijau, dan putih teman-teman. Wow, mantul. Lanjut lagi teman-teman. Ini ada mobil monster. Widih, mantul sekali. Wow, ini mobil monsternya bisa jalan teman-teman. Wih, mantul. Oke, lanjut lagi teman-teman. Ini ada truk molen teman-teman, truk mixer. Wih, ini buat pengaduk semen ternyata. Wow, mantul. Oke, taruh yang kuning ya teman-teman. Jalan Pak Sopir. Lanjut lagi. Wow, ini apa teman-teman? Ini mobil roket teman-teman, truk army. Ini buat perang ternyata teman-teman. Widih. Wow, ini buat bapak TNI, buat perang ternyata. Oke, mantul sekali ya teman-teman. Oke, lanjut lagi. Wih, ini ada ini ada helikopter warna merah teman-teman. Wow, mantul, istimewa. Gitu teman-teman. Lanjut lagi. Ini ada dump truck lagi teman-teman, warna biru ternyata. Wow, mantul. Dump trucknya warna biru teman-teman. Istimewa sekali ya teman-teman. Oke, sudah penuh semua teman-teman truknya. Ayo kita jalankan teman-teman. Oke Pak Sopir, ayo kita berangkat Pak Sopir, jalan. Terima kasih teman-teman sudah menonton. Dadah.